Ɣän cualä Gatjaŋ Matai, ŋä ram kɛl kä candidate ni tin cuŋ rɔ kä US election kä kɔn Nuɔrä. Ɣän video mɛ dɛr wä kä nɛy ni kɔn in my supporters. Canɛ duɔth kɛ 2 weeks kɛ ɣöö kuany kä kɔn cäŋ kä 1 kä pay 7. A jɛn gua̱a̱m banɛ guiy kɔn wä yɔr. Dee yɛ ɣä jɛn supporter ɣä kä diaal. Ɣöö kɔn lanɛ bum. Lanɛ bum. Ma ji̱ ram ma kä go̱o̱r yɛ ɣöö yɛn diaal bia gua̱a̱ election. Ni ɛn täämɛ go̱o̱r jɛ ɣöö di reschedule ɣöö di riɛl rial kä ta̱nɛ kɛ 2 weeks. Kɛ ɣöö di rɔɔdu thiec gua̱a̱ lätdɛ du ɣöö denɛ wä. Wanɛ gua̱a̱ wä Nuɔrä wä bo̱o̱r thi̱n. So ɛnɔmɔ kui̱ny ni rɔ ram mi gɔaa. Ma bi nyin kɔn ɛ ti ma bi kɛ la̱th. Ciëndan cu jɛ lɔ̱ŋ. So dee jiö yɛn bia bo̱o̱t kɛ ŋä. Go̱o̱rä bo̱o̱dun. Kɛ ɣöö go̱o̱rä bo̱o̱dun. Banɛ lät kɛɛl. Mɔ ka̱c cop ɛ nyaak Gatluak banɛ wä cop. Ma banɛ wä da̱a̱ ba wä cop ram mi bi ben run. Jɛn ta̱a̱dɛ. Lanɛ bum. Kä wanɛ guiy kɔn wanɛ kɛ yɔr. Cuɔp nɛ nɛ kɔn in kɔŋ tin tɔŋ kui̱ raanä. Kɛ kɔn nɛy ti ŋuan ciaŋ dee ŋa̱c. So min kualɛ cut kɛ video mɛ jɛn ɣöö nɛ. Bi min cɛ lar ma kir ben gua̱a̱th debate kiɛ kir ben gua̱a̱th ni campaign ni ti la lar kɔ. Bi ɛ wä jiɛ duëël ɣöö kɔn Facebook tɛk ji̱ kɛl kɛ cell phone du. Bi la wee ciɛ marä kiɛ garä ŋa̱ ruacɛ. Ji̱ dhulɛ pal piny. Bi ram ma tɔŋ ma ci raal dä cɛ kɔn a tɛn. Bi ɛ lɛ wä thiec. Mɔ jɛ nɔ ciɛ nan lua̱a̱nɛ jɛ. America mɛ nɛnɛ ca mat kɛ riɛm ma ɣöö gar gua̱a̱l ɛn gar ma lɛn mar jɛ kɛ cär. Te naŋ na nhiam ɛ jɛn ɛ copɛ kɛ gua̱a̱mä. Mäni ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛn te canɛ bi lɛ mar kɛ riɛm. Ɣöö ɛ kɔn cie nyiŋu ɛ gar ma lɛn ɛ ɣiɛr gar dämaar. Banɛ mar kɛ cär te bi kɔn nɛ naŋ nhiam kä ba kɔn woc kä crisis te ta̱nɛ thi̱n. Jɛn ɛ kunɛ ilɛ lar ɣöö tɛ mi cɔal ɛ unity of purpose among the Nuer kɛnɛ reconciliation. Lazim Nuɔ̱ɔ̱r bi nyuur. Kɛ ɣöö mi wanɛ wä nyuur thi̱n bi kɔn dhal. Ɣöö ni ɛ luaak Kuɔth mi la̱r kɛ jɛ. Ciɛ ɣöö kuec kɛ jɛ thiec ji̱ Baibol dueelu di wä pal dueelu di ri̱i̱du kuɛn dueelu. But ɣöö ya mat ɛ gua̱a̱m mi bi naar wä cum thi̱n. Ba ruacni Kuɔth wä lat. So mɔ jɛn mɔ ko̱o̱m Baibol ɛn raan la jiɛn i̱ jɛn Baibol. Biɛ kuɛn dueelu but bi wä wen mi ɛ gua̱a̱m nyuakä. The same thing kä kɔn Nuer community te ram a dueelu luäŋ rɔɔdu. But ɛ gua̱a̱m nan banɛ rɔ wä cum thi̱n. Banɛ security dan banɛ tëk i̱di. Cɛ mi ya lär kä kɔn. So tɔ̱tɔ̱ go̱r wä banɛ kɛ la̱t thilɛ wi̱c mi banɛ kɛ kɔk kɛ thuk. Mi banɛ bi install kärɔ kɛ ni a wäth kɔn ni lo̱o̱n iti kä dhɔt kɔn kɛ ti. Kɛ kɛn bikɛ la̱t. So mi guic rɔɔdu ji̱n te wi̱c didiɛn. Ey. Kɛ ni kɔn bi nyin kɔn la̱t la kɔn tɔ. So ɣän ëë jiök wi̱c mɔ la lar raan. Ta̱nɛ kɛ cɔc. Kɛ kɔn nuɔrä kɔn ɛ rɛ buɔ̱m buɔ̱m ci kɔn dee bɛ dhal ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n. Ɛ confusion ni jɛn mi wanɛ wuric banɛ gɔw. A nɛy ti ŋuan ca hope loss ɣöö ta̱a̱ nuɔrä yɛ jiääk ŋukɛ jiääk but ci rɔɔdu bi woc rɛydɛ. Ɣöö cäŋ ya i̱ muɔɔr yɛn kɛ cieŋ mi cɔɔr ci rɔ la wi̱i̱ mac ciek dädiɛn mi tëëkɛ nyin ni bi wee yɛ maar mɔ cɔɔr rɔ yäl ca la la̱tkɛ. Kä cäŋ cɛ te mi ci yiëëdɛ thil bi dhil wiɛɛk. No matter what the more. So mɔ jɛn mɔ ɛn nɛmɛ ca lär kä kɔn biɛ dhil rial kä kɔn kä. Thilɛ rat dädiɛn mɛ biɛ mɛ lär kä kɔn. Kɛ ni ɛn kɔn cieŋ ciek mɛ biɛ la̱t. So yɛn lanɛ kɛɛl kä wanɛ kuanyä. Especially yɛn my supporters. Wanɛ rɛy nuɔrä wanɛ bo̱o̱t. Kä go̱o̱rɛ cop i̱ kuany ni Gatjaŋ Baŋ. Kä bi wä loc dueelu ey cɛ rɔ bi luäŋ. Ɛ team work ɛn ɛ go̱o̱r kɔn. So kɛ ɣöö bi gaat kɔn bikɛ gɔw bɛ te activity ni gɔw dee banɛ kueŋ piny. Ɣän cakɛ tok 2 years ago. Ma ji̱n youth mi tekɛ Nebraska. Mëë la jal ɔ mi cɔal ɛ Nuer interest leŋu dhɔɔl ɛ diaal ɛ yia ben thi̱n. Ɛn ɛ raan ŋäcɛ. So cä yɛ bi lar kɛ ɣöö ci go̱o̱r ɛ kuäär. I'm concerning before ka kuäär ɛ go̱o̱r ɣöö tëkdan bɛ tëëdi. Karɛ jɛ. Ɛn jɛn nan ɛn min dee go̱o̱r. Kɔn teenager life thilɛ ram mi kemɛ rɛ teenager but ɛn ɣöö gua̱a̱ kunɛ yɛ teenager thi̱n kɛn gua̱a̱ yia ben ɛ teenager thi̱n ɛ. kɛ environment ti gööl. Ɛn jɛn ɛmɔ ciɛ ɣöö nɛnɛ cia jiäk. Ɛ cu i̱ bi käp ɛ ji̱n man gat ɛ gat ɛ ci gat ɛ yio̱c jiäk. Ti nɛ jiɛt rom dan ya i̱ discipline dua̱c kɛ ji̱. Tɛk ta̱nɛ kɛ rules te ca set. Ni ɛ ma ji̱n nyal ba i̱ jiö ma ci cäŋ bi kuny i̱ ti jɔ̱ɔ̱r. Tɔ̱tɔ̱ la luɔ̱th kɛ kɛ ɣöö dua̱c kɛ kɔn. But wänɛ mɛ thilɛ kɛ. Kɛ nɛ ɛ environment dee diɛn. So ɣän dee lar yɛ, dee lar yɛ tɛth lɔaac. Ɣöö kɛ cäŋ kä 1 kä pay 7 kɔn diaal wanɛ jiäk kä Omaha. Gua̱a̱ ya lar ɛ kua̱r kɔn electoral committee kɔn ɣöö banɛ guiy kɔn wä yuɔr thi̱n. Wanɛ thi̱n kɔn diaal ɛ cäŋ kɛl kä rɔaadɛ bi wä lo̱c kä business ni ku ilɛ ri. Mɔ jɛn nan, dee jiö thank you. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t.